Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שיעור ח, סעיף ה', בעצם מ'האלט אינמיטן סוף סעיף ה'. So נעכטן האבן מיר געלערנט אזוי, א מחלוקת צו ס'איז דא יש בישול אחר אפיה אדער אפיה אחר בישול. ס'הייסט א מענטש האט שוין געקאכט עפעס, און ער וויל טוישן די type of way פון קאכן. ס'הייסט אמאל פריער איז געווען געבאקן, יעצט גייט ער מאכן קאכן, אדער קאכן באקן. האבן מיר געהאט א מחלוקת, און דער מחבר האט נאר געברענגט די מחמירים, זעט אויס, דער רמ"א ברענגט מקילים און ער זאגט מען פירט זיך מחמיר צו זיין, א לכתחילה'דיגע דין, ס'הייסט מען נעמט אן אז מען טאר נישט change ן די וועג פון קאכן, אבער זעט אויס אז נאר לכתחילה און בדיעבד איז נישט אזוי געפערליך, so ס'איז א דין וואס מען דארף מקפיד זיין אויף דעם, אבער it's א easier דין ווייל ס'איז דא מקילים, זעט אויס אז ס'איז נישט א געפערליכע זאך אויב ס'איז געשען אז למעשה מעגסטו עס עסן. האט ער האט ער דא מאריך געווען זאכן וואס מען דארף נזהר זיין, מען דארף נזהר זיין א מענטש לייגט זאכן let's say וואס איז נישט געקאכט בכלל, אדער אפילו זאכן וואס איז געקאכט, למשל חלה, א מענטש איז חלה איז געבאקן, עס אריינלייגן אין דיין זופ, אויב ס'איז א א עכטע קאכן, דאס הייסט let's say א כלי ראשון איז זיכער א פראבלעם, און כל שכן אויב זאגט ער א מענטש וועט מאכן צוויבל וואס איז רוי, right? וואס דעמאלטס האסטו נישט די שיטות וואס האלטן אז אין אויף בישול אחר אפיה, ווייל ס'האט נישט געקאכט אויך נישט nothing, די צוויבל איז זיכער א פראבלעם. So געוויסע זאכן וואס מענטשן האבן אריינגעלייגט אין זייער זופ, אדער טשולנט, אדער אלע מיני זאכן וואס מענטשן מאכן, אז ס'איז רוי איז עס א גרויסע פראבלעם דארף מען נזהר זיין. אויף דעם זאגט ער וכן מה שנוהגין איזה אנשים. האניג אריינצולייגן אין טיי איז א פראבלעם. האניג אריינצולייגן אין א טיי. ס'איז רוי, raw honey. די honey איז raw honey. How how hot is it סתם ווען ווען you cook it when you make it warm? The hottest? One ten? Under one ten. Under one ten. אפילו one ten לאמיר זאגן. סתם אנצואווארעמען עס זאל זיך ס'זאל פליסן קען מען עס גיסן. So זאך איז אזוי, ס'גייט so די עולם זאל כאפן דא, מ'האלט דא, מ'רעדט דא פון איינער וואס מאכט אייגענע honey, די דאנא bee honey, די דאנא bee honey איז דווקא honey וואס איז נישט געקאכט, כדי עס זאל בלייבן מיט די גוטע זאכן inside. So די שאלה איז, די האניג, א מענטש וויל עס אריינלייגן אין זיין טיי, let's say, right? ס'איז שאלה צו ער מעג צו ער מעג נישט. איז אזוי, ס'וועט זיך ווענדן אין א כלי שלישי, וואס דאס האלט האט מען געזאגט א צוויי שיעורים צוריק אז אונז האבן אנגענומען אז צוויי א כלי שלישי מעג מען אריינלייגן אפילו א זאך וואס איז נישט געקאכט, נישט דא קיין פראבלעם פון קל הבישול, נישט דא קיין פראבלעם פון מחזיק בבשל, אלע מיני חששות איז דא, איז נישט דא ביי די כלי שלישי. די וואס נאך קען מען דן זיין לגבי האניג. אהה okay, בקיצור דאס איז דין ברויע האניג אז א כלי שלישי איז זיכער נישט זיין קיין פראבלעם. וכן מה שנוהגין איזה אנשים שעושין חמין מרגלי הבהמה, מאכט פיטשע אדער גאלע אזעלכע מיני זאכן, לחתוך חתיכות פת בכלי להראות עליהם המרק של הרגליים מכלי ראשון, זיי לייגן אריין וואסער א זופ, הייסע זופ, אויף דעם, that's the way it works, איז לא יפה הם עושין, ואפילו אם לא יתן פת בתחילה עד שיערה המרק תחילה בכלי עד שיעשה כלי שני אפילו זיכער מאכן אז די זופ איז א כלי שני הלא כתב רמ"א יש לזהר בזה אז אפילו א כלי שני דארף מען חושש זיין די חשש איז אפשר הייסט עס א אפשר הייסט עס א א קל הבישול מילא וועט עס ווערן געקאכט אלא אם ירוצה ליתן פת אויב ער וויל לייגן ברויט איז ימתין עד שלא יהיה היד צולדת במרק. ס'הייסט בעצם דא איז שוין געקאכט, יא? מ'האט געזאגט אז מ'דארף חושש זיין לכתחילה, וואס מיינט זאגן די רמ"א איז חושש לכתחילה אויף בישול נאך צלי. או לכל הפחות ישב בכף. יא? דא זאגט ער נעם עס מיט א לעפל, מן הקדירה כדי שיהיה הקערה כלי שלישי, נעם עס מיט א לעפל כדי ס'זאל זיין א כלי שלישי. ס'הייסט נעם מיט א שעפ לעפל, א שעפ לעפל זאל זיין א כלי שלישי. יעצט א שעפ לעפל איז א גרויסע גרויסע מחלוקת וואס א שעפ לעפל איז. סאו א שעפ לעפל איז א כלי ראשון, צו הייסט א כלי שני? יעצט איז דא א פשוטע אנגענומענע זאך אז אויב אויב דו לאזט די שעפ לעפל דארט, ס'הייסט אמאל א מענטש טיילט זופ, ער לאזט די לעפל דארט, און יעדעס מאל איינער קומט נעמען, נעמט ער ארויס זופ. איז אויב ס'בלייבט דארט, דאס הייסט ס'קאכט מיט די לעפל דארט, ווערט עס האט עס א דין ווי כלי ראשון, און אויב נישט איז דארט רעדט מען דארט איז די מחלוקת. So ס'דא, דא מאכט ער גראדע נישט קיין נפקא מינה, און ער זאגט סתם די כלי איז אזוי. שפעטער איז דא א משנה ברורה, אפשר מער ווי איינמאל, צוויי איינמאל זיכער, וואס ער זאגט נישט אזוי, ער זאגט מ'דארף מחמיר זיין ביי א שעפ לעפל. און דא זאגט ער, האסט א פראבלעם, איז כל הפחות נוץ א כלי, עט זיין א כלי שלישי, עס קען זיין אזוי. ווייל די גאנצע זאך רעדט מען דא חומרות בעצם, right? ווייל ס'איז דא יש בישול אחר אפייה, חוץ פון דעם, די שאלה איז צו אז ס'איז א כלי שני צו א כלי שלישי סך הכל. so די ערגסטע איז א כלי שני, so ס'איז זייער ווייטע חששות, איז very far fetched, כאילו די גאנצע איסור עס פאנגט זיך שוין אן שוואך, איז דארט ווען מ'רעדט פון כלי שני אדער כלי שישי נעמט ער אן א לעפל לקולא, אבער מ'רעדט פון א כלי ראשון צו א כלי שני דארט מען מער מחמיר זיין אז מ'דארף עס אנקוקן ווי א כלי ראשון, אבער זיכער אויב ס'איז אויפן פייער מ'לאזט עס אויף די פייער, דאס איז זיכער אנגענומען אז ס'הייסט א כלי ראשון, ס'זאל זיכער זיין א פראבלעם. וכל שכן אם רוצה ליתן הבצלים ושמן לתוך החמין האלו, אויב דו ווילסט אריינלייגן צוויבל און קנאבל inside די זופ, בוודאי יזהר מאוד לעשות כן, דאם יראה עליהם כבכלי ראשון שהיד צולדת בהם יש בזה חשש המלאכה, so וואס קענסטו טון? ווארטן ביז ס'איז נישט אזוי הייס. פשוט, שוין. לכתחילה, איז געשטאנען דא לכתחילה דארף מען מחמיר זיין אז ס'זאל נישט זיין קיין בישול אחר אפייה, ובדיעבד, אפילו בכלי ראשון אין לאסור דיש לסמוך היש מקילין, בדיעבד איז די דין איז אז ס'איז מותר, אזוי שטייט דא בפירוש אז ס'איז מותר, אפילו בכלי שני איז געשטאנען זאל מען מחמיר זיין ווייל א חומרא אז אפשר קען עס ווערן אפגעקאכט אז בכלל אז עפעס קען קאכן א כלי שני איז אויך א חומרא נישט אזוי גלאט, אבער אז אפשר הייסט עס קל הבישול, און אז יש בישול אחר אפייה ובכלי שלישי מצד הפרי מגדים בסעיף קטן ל"ה דהקל עיין שם, און א כלי שלישי נעמט מען אן ביי קלי הבישול, און אז אין בישול אחר אפייה ביי כלי שלישי איז זיכער גוט. כל זמן שהיד צולדת בו, געשטאנען דו זאלסט מחמיר זיין ווילאנג ס'איז יד צולדת בו, אויב ס'איז שוין נישט הייס, נישט. עיין בחיי אדם שכתב דהיכא שהיד נכווית בו, ס'איז boiling, לכולי עלמא מבשל אפילו בכלי שני, און ס'איז האלט יעדע איינער ס'קען אפקאכן אפילו אין א כלי שני. ביז ווען הייסט יד נכווית בו? איז פשטות ס'איז נישט אזוי קלאר אבער ס'דא א יד יהודה אין יורה דעה און די אויך די פתחי תשובה ברענגט אראפ פון אנדערע אז ווען מ'לייגט אריין א פינגער און דו קענסט עס האלטן דארט רואיגערהייט דעמאלטס איז זיכער נישט יד נכווית בו, קען זיין אפילו נישט יד צולדת בו אויך נישט דעמאלטס איז זיכער נישט. און אויך די חומרא וואס שטייט דא אז יד נכווית בו איז אסור, דווקא שטייט דווקא אין א כלי שני, איז דא וואס זאגן אז אויב ס'איז יד נכווית בו איז boiling, let's say it's 215, א boiling boiling, איז וואס איז דאן א כלי שלישי אדער כלי רביעי, איז אזוי ווייט דארף מען נישט מחמיר זיין אויף די חיי אדם, און נאר אין א כלי שני אזוי ווי ס'שטייט און נישט מער פון ווי ס'שטייט. ווי לערנט מען ארויס בכלל די חיי אדם? זייער א גרויסע חידוש, מיר לערנט בעצם א דין פון שפעטער פון אמבטיה, קען מען זען עפעס אביסל אזא הלכה, ס'דא וואס ווילן עס ארויסלערנען פון דארט, אז מען זעט אז אויב עפעס איז זייער זייער הייס, קען עס אפקאכן אפילו אין א יא. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ו', כלי שיש בו דבר חם, א כלי וואס איז דא א הייסע זאך, שהיד צולדת בו, איז מותר להניחו בשבת על גבי קדירה הטמונה כדי שישמור חומו ולא יצטנן. so די דא צוויי וועגן וויאזוי מ'קען עס לערנען, מיר זעהן וויאזוי די משנה ברורה לערנט. משנה ברורה לערנט אז ס'מיינט אזוי, אז א מענטש האט א טאפ, וואס דיין טאפ איז באדעקט מיט א האנטוך, באדעקט מיט א האנטוך let's say, ער האט געטון ערב שבת אין א וועג ווי מ'מעג, די האנטוך האלט די טאפ הייס, יעצט for some reason די האנטוך איז אראפגעפאלן let's say, אבער ער וויל גיין, ער וויל נעמען זיין א נייע טאפ וואס איז הייס, און ארויפלייגן אונטער די האנטוך, כאילו ער וויל עס צוזאמען מיט דיין אלטע זאך. ס'איז די ווערטער, די פשוט'ע וועג וויאזוי מ'ליינט עס, ליינט פשוט ער לייגט עס ארויף פון אויבן העכער די covered זאך לייגט ער עס ארויף. און אזוי לערנט שולחן ערוך הרב פשט. משנה ברורה לערנט נישט אזוי, משנה ברורה לערנט א גרויסע קולא דא, אז דו קענסט אפילו מטמין זיין, ווייל אונז האבן געהאט געלערנט אז מ'טאר נישט מטמין זיין אינמיטן שבת, אפילו א דבר שאינו מוסיף הבל, טאר מען נישט מטמין זיין לכתחילה אין שבת אפילו א דבר שאינו מוסיף הבל, דא איז א ריזיגע חידוש, כאילו ס'איז אזא אגב, דו האסט שוין דא איין זאך, קענסטו צולייגן דא נאך א זאך. זאגט די הייליגע משנה ברורה נאך, די מחבר sorry, כלי שיש בו דבר חם שהיד צולדת בו, ס'איז הייס, איז מותר להניחו בשבת על גבי קדירה הטמונה, כדי שישמור חומו ולא יצטנן. ס'ווערט נישט אפגעקאכט מער, ס'האלט נאר די הייסקייט, ויכול להטיח פיו בבצק, מ'מעג לייגן א א בצק איז א טייג, שמירן ארום און ארום, אם יש לו בצק שנדרש מאתמול, אויב ס'איז שוין געמאכט געווארן נעכטן, ווייל נישט דא א פראבלעם פון מאכן לש, so ער האט עס שוין פון נעכטן, אבל אין מניחין כלי שיש בו דבר שאינו חם כל כך, כל על גבי קדירה שהיא חמה כל כך, פארוואס? ווייל מחבר לשיטתו וואס האלט אז אויב ס'איז נישט יד צולדת בו איז דא א פראבלעם, שהעליון יכול להתחמם מחומו עד שתהא היד צולדת בו. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן מ ט, דבר חם שהיד צולדת בו, המחבר אזל לשיטתו בסעיף ד', ואם נצטנן קצת, אויב ס'איז געווארן אביסל קאלט, שאינה יד צולדת בו, יש בו משום בישול. די מחבר שיטה איז אז אביסל נישט יד סולדת בו איז שוין א פראבלעם, אבל לפי מה שכתב הרמ"א בהגהה בסעיף ט ו, דנהגין להתיר אם לא נצטן לגמרי, אויב איך פיר זיך מתיר צו זיין אויב ס'איז נישט אינגאנצן קאלט, אם לא אם כן לא בעינן יד סולדת בו. אזוי האלט דער רמ"א אז ווילאנג ס'איז נישט אינגאנצן קאלט הייסט עס נאך אלץ הייס. סולדת בו, ואפילו לא נתבשל כל צרכו אפילו ס'איז נישט אינגאנצן געקאכט, דאמרינן לעיל בסעיף ד' דיש בו משום בישול, אפילו בהיסח שאני הכא דלא יבא לידי זה לידי בישול גמור רק שישמר חומו מתוכו. די טז איז מסביר אז דא ער גייט עס נישט קאכן, ס'גייט נישט ווערן מער געקאכט, ער גייט נאר מאכן זיכער אז ס'ווערט נישט מער קאלט, ממילא דאס איז מותר, אבל הרבה אחרונים חולקין עליו וסבירא ליה דאינו מותר רק בנתבשל כל צרכו. אסאך האלטן אז וואס? ס'דארף זיין אינגאנצן געקאכט, יש לחוש שמא יתוסף מעט בישול על ידי חום, יא, כ'האב מורא ס'וועט ווערן מער געקאכט, כתוב בספר מאמר מרדכי, דבכל צרכו, אפילו יהיה מצמא ויפה לו, על ידי העמדה זו גם כן שרי. אז אויב ס'איז אינגאנצן געקאכט, עט ווערן בעסער, בעסער נישט דא קיין פראבלעם. להניחו צו לייגן אויף די אנדערע טאפ, הטמונה בבגדים מבעוד יום. די אנדערע טאפ איז שוין אזוי אין די בגדים שוין פון בייטאג איז עס הטמנה. ואשמעינן דמותר להניחו הכלי תחת הבגדים שכיסוי בהן הקדירה ואף שאין טומנין בשבת, אפילו בדבר שאינו מוסיף הבל, טאר מען טאר דאס נישט טון אין שבת, הכא דכיוון דעיקר הטמנה הוי מבעוד יום, לצורך הקדירה דזה מותר. ולכן אם נתגלה הקדירה אויב ס'איז געווארן אויפגעדעקט, איז מותר לכסותה, איז ווען מעג איך עס צודעקן? איז מותר לכסות דרך אגב גם כלי שיש בו הדבר חם. ס'איז אזוי מסביר דא א אוקימתא אז ס'איז געווארן נתגלה די אונטערשטע, פאק איך אריין אויכעט, ווייל איך מעג עס שוין צוריקלייגן מעג איך שוין אריינלייגן נאך א זאך אונטער דעם, און ביידע האלטן הייס. פיו בבצק, איך לייג א טייג אויף די ends פון די כלי, כדי שלא יצא חומו, זאל בלייבן הייס. ימיירי בשאינו מוקצה, די טייג, כגון שצריך הבצק לתרנגול שבביתו, איך דארף עס קענען נוצן פאר זיין chickens. יא, דו געסט עסן אמאל chickens? וואטעווער, מען קען, אזוי שטייט דא. ואין מגן אברהם דווקא בצק שהיא אינו בר מריח, ס'שמירט זיך נישט, האלט די מגן אברהם, אבל בשעווה וזפת, או טיט שהיא דבר המתמרח, אסור משום ממרח, וכענין דאיתא לעיל בסימן שי"ד סעיף י"א, דאסור ליתן שעווה בנקב החבית לסתמו מפני שהיא ממרח, והט"ז כתב דבבצק נמי בר מריח היא. אלא, הטעם דאין בזה משום מריח לפי שאין מקפיד עליו לדבק אותו בטוב, רק שלא יהיה מגולה לגמרי שלא יתקרר, ער מאכט נאר זיכער אז, right, ער וויל נישט, ער פעלט אים נישט אויס, ער מאכט, he doesn't make sure to do a very good job ביי די זאכן, ווייל ס'גייט אים נישט אזוי שטארק אן, אבל שם גבי נקב פון א חבית איז קפיד עליה לדבק היטב וחלקו סביב הנקב שלא יזוב יין מחיצה. עד כאן דברי לפי זה אף בטיט ושעווה מותר בענינינו אבל המגן אברהם הנ"ל אסור. ס'הייסט ס'דא צוויי תירוצים דא. ס'הייסט דא א סתירה. דא שטייט אז מ'מעג עס יא, און דא און דא א פלאץ ביי חבית שטייט אז מ'מעג נישט. איז די מגן אברהם'ס נפקא מינה איז ווענדט זיך וואס ס'איז, what די material איז. כ'מיין יא. און די טז מאכט א נפקא מינה אז יא, so ער וויל עס נישט, נפקא מינה וועט זיין, וואס וועט זיין די פארקערטע ביי אונז און סיי דארט, אבל אין מניחין איז געשטאנען דו טארסט נישט לייגן א כלי וואס איז נישט אזוי הייס, ותבשלן סתם קיימא לן בסעיף ד' יש בישול אחר בישול ועל כן אסור אפילו לא הטמינו כלל בשום דבר, והני מילי דבר לח, אבל דבר יבש אפילו נצנן לגמרי שרי, אויב ס'איז א דבר וואס איז טרוקן, איז די דין איז אפילו ס'איז אינגאנצן קאלט מעג מען ארויפלייגן א טאפ פון א צווייטע כלי, שהעליון יכול להתחמם, היינו אפילו אין בדעתו להשהות שם כל כך חיישינן דילמא מישתא לקמן בסעיף ד', אפילו א מענטש לאמיר זאגן פלאנט עס צו לאזן דארט נאך א קליין שטיק צייט, איז דא א פראבלעם, ער האט עס פארגעסן דארט צו לאזן פאר נאך לענגער. בעצם דארף מען גיין ווייטער but איך מיין די עולם וויל. דאווענען דא, הא? okay. א גרויסע שכוח. אה.